Tingki dakdanak, tu natuatuam do parjolo dipangido ho tudutudu. Hape saonari, hira na so diantusi nasida be ho. Sasintongna, lomo dope roham mangkatai tu nasida. Alai, songon dia molo tingki naeng mangkatai, hira na so ditangihon ho? Ra, naeng pagogoonmu soaram. Alai molo songon i, ndang na gabe olo natuatuam manangihon ho, jala hira na ndang pantun be ho tu nasida. Manang, gabe holan na sipsip ma ho tu nasida. Alai songon na didok di Poda 15 ayat 22, ndang saut angka sangkapmu molo so jolo dihatai. Jadi, molo holan na sip do, ndang sae parsoalan. Alani i, paima ma tingki na pas laho mangkatai. Manang, boi do disurat ho pangkilalaanmu di sada harotas mamangke hata na denggan jala pantun. Alai, songon dia molo nasida naeng mangkatai, hape ho ndang olo? Ra, ala adong parsoalan na diadopi ho di singkola. Molo di tingki sisongon i hita mangkatai, boi do gabe ndang tabo pangkataion. Gabe adong ma na muruk, manang gabe sipsip ma sude. Alai, molo ndang dipaboa ho, tongtong ma ho marsak. Dirimpu natuatuam ma na mansai balga do parsoalanmi. Manang adong na ditabunihon ho. Jadi, boi do dipungka ho marhite mangkatahatai taringot tu angka na denggan, manang na mambaen las roham. Gabe tabo ma pangkataion. Jala ndang ingkon muruk. Na rumingkot gabe boi ma natuatuam mangurupi ho, jala dapotmu ma pangurupion sian nasida. Jadi, pangke ma hata na denggan, lambok ma mangkatai. Jala ingot ma donganmu do nasida, ndang musum. Alana, porlu do di ho dongan laho mangadopi sude parsoalan na diadopi ho.